МагӀарул намусгун бечедаб ирслъун, бацӀцӀадго цӀуне гьеб, бечед гьабе гьеб, гьелда ахӀе дуца хӀасратаб кечӀан, биччанте гьеб дагьаб хъачӀаб букӀине, хъачӀал кьурабазда гӀураб букӀине. Дир гӀагараб рахьдал мацӀ, дир магӀарул мацӀ, дир рекӀелъ бессараб, бидулъ бетараб. Баркала, рагӀи буго Хунзахъ районалъул цӀалдохъабазе. Гьаб тадбир гӀуцӀаразеги, гӀин кьурун кӀвахӀ рехун хӀалтӀаразеги, хӀаракат бахъарал, нухда бачарал тӀолго вацлъиялъул гӀолохъабазе, адабияталъул вакилзабазе ва хӀакъикъаталъул хӀалтӀухъабазе, магӀарул гӀадат-гӀамал гӀун бачӀунеб гӀелалъе сцена мисаллъунги тун, маян кодоб кьуразе, тӀолго магӀарулазул мугӀрузул улкаялъе, умумузул нухдасан кьуричӀого унезе, гӀагарал божаразул хабал кӀочон течӀезе, росу тун ананиги, жал тохго чӀечӀезеги, кӀудияв Шамилил ирс цӀунаразе, яхӀ-намус бацӀцӀадго борхат ккуразе, кьварарал мугӀрузул бахӀарзазеги, миллатго чӀухӀарал церехъабазе, хундерил тӀалъиялъул тӀадегӀанаб мугӀрул цӀар цӀунизе хӀадуразул босе урхъараб салам! дунго вукъулев вуго. Расул ХӀамзатов. Жакъа дида дунго хванилан ккана, каранда квер лъуна, ракӀчӀун батана, хварав дун гӀасдала авлахъалдасан. Дихъго гӀодилаго вуго вачӀунев сухъмахъ нухалдасан. Дирго гъуждузда дица дирго мали буго бачулеб, хабзалахъги сверун, цо ракьанлъуда дицаго дие хоб буго бухъулеб. Дица дунго вуго жакъа вукъулев ва дидего тӀаде буго ракь хъвалеб, хӀазу балеб буго дир заниялде, зоноде къулун дун вуго къваридго. Ва дида рагӀула гьалмагъзабазул пашманаб зигарди, дун хванин абун, жегиги цевехун дун какаразги, камидал дие рецц буго гьабулеб. Гьаб дирго бадисан дидаго хадуб махӀил гарал руго кирун рачӀунел, амма кӀолеб гьечӀо бичӀчӀизе, лъазе, щай гӀодилев вугев дун гьаб сагӀаталъ. Дие разе щвечӀел хехго лъугӀарал, хиялалъ хутӀарал дир соназухъищ? Яги дица рарал, гӀадада арал гӀумрудул тӀадагьал дир соназухъищ? Дие хъвазе, лъугӀизе кӀвечӀел, мацӀалда цӀорорал дир кучӀдузухъищ? Яги дица хъварал, дида кӀочарал, кӀалдиса рортарал дир кучӀдузухъищ? Дун хванин абунищ дун пашман вугев? Яги хвечӀого дун чӀаго хутӀунищ? Сундухъ дун пашманго гӀодилев вугев? ХӀазу балеб буго дир заниялде. Расул, мун ана, хутӀана дур хвел гьечӀел асарал. Мун ана, амма свинчӀо дур цӀа, дуца бакараб адабияталъго цӀадухъ. Хинлъила жеги цӀалдолезул чанги гӀелал. ЧӀахъа мунги, дур Дагъистанги. Дуца гьаб ракьалда тарал лъалкӀазул киданиги роцен лъугӀизе гьечӀо. Расул, дун къулула дур хӀурмат гьабун, къункърабазул тӀелал роржунеб мехалъ, гьез гьарулел гьаркьал релълъун рихьула нилъеде гьарулел насихӀатазда. Нуж ракьалда хьваде, илбис гьечӀого. Нуж ракьалда хьваде, мунагь гьечӀого. Баркалла. ХӀурматиял мугӀалимзаби, цоги тӀаде рачӀа гьалбал, жюриялда лъала, нилъер, машалла, цӀакъ лъикӀаб жюри бакӀарана жакъа. Киназдаго лъазеги букӀине, залалда къваригӀинчӀеб хабарги бижичӀого букӀине, лъазе абулеб буго цоги нухалда. Гьаб нилъеца гьабсагӀат цере рахъун кечӀ пасихӀго цӀали гури, гьаниб цебе командалъ щиб гьабунаниги, гьаб бакӀалда кечӀ пасихӀго цӀалиялъе гури къимат кьезе гьечӀо. А лъимал цебе гьабулеб жоялъе нижеца щибгӀаги гьелъе квалквалги гьабулеб гьечӀо. Киназего бичӀчӀизе букӀинеха цо гьеб. Гьанже бале, цере рачӀарал чагӀаца сценалда тӀад гьабураб жоялъе къимат кьолеб жюри гьелъул нилъеца хадуб бицина. ГьабсагӀаталда сценалда къабуларизе бокьун буго Шамил районалъул цӀалдохъаби. Ассаламу гӀалайкум, аваразул миллат, мацӀ! Адаб кочӀое лъураб, ахир рокьуе гьечӀеб. Ассаламу гӀалайкум, аваданаб авар халкъ, аваразул пашманлъи, авар мацӀ лъачӀел лъимал. Шамил районалъул хасго ТӀидиб, Гьоркьохъеб гӀаммаб лъай кьеялъул школалъул коллективалъул рахъалдасан фестивалалъул гӀахьалчагӀазе, гьалбадере ва жюриялъе ракӀ-ракӀалъулаб салам! 2010-абилеб соналда БурутӀ гьумералда тӀоцебесеб бакӀалъе ва къиматаб сайгъаталъе мустахӀикълъарай гӀолохъанай поэтесса МухӀаммадова ПатӀиматие кьола рагӀи конкурсалъул кечӀ рикӀкӀизе. КочӀол автор Сулейман Стальскиясул, Николай Островскиясул, «Смена», «Работница», «Крестьянка» премиязул лауреат, Андрей Первозванныясул орденалъе мустахӀикълъарай Дагъистаналъул халкъияй поэтесса Фазу ГӀалиева. КечӀ «Дир рахьдал мацӀ». Дун гьаюраб къоялъ къулун тӀадегун, тӀегьилан абуна дида эбелалъ, гьеб букӀана рагӀи магӀарул мацӀалъ, магӀарул чӀужуялъ чӀухӀун абулеб. Дун якъараб мехалъ хахги меседилан, дие каранзул рахь кьуна эбелалъ. БачӀана дихъе доб рахьдада цадахъ дир умумузул мацӀ, дир магӀарул мацӀ, дир мугӀрул халкъалъул намусги цӀунун. ЦӀадаве кӀанцӀарав гьидалъа хочбар гьеб мацӀалъ кӀалъана ахираб нухалъ, ханасе чӀегӀераб нагӀанаги кьун. 25 соналъ Дагъистан цӀунун, цӀум гӀадин вагъарав Шамил имамас магӀарул мацӀалда эркенлъийилан ахӀана кьураби батӀилеб хӀалалъ. Гьеб мацӀалъ цӀа гӀадал кучӀдул гьаруна мугӀрул чӀужуялъе МахӀмуд-шагӀирас. ГӀанхел Марямица кӀал букъаниги, къотӀун течӀо жиндир гьайбатаб бакъан. Гьеб мацӀ нужее кьуна магӀарулаца, магӀарул намусгун бечедаб ирсгун, бацӀцӀадго цӀуне гьеб, бечед гьабе гьеб, гьагьалъун рукӀунги кибе кканиги. ГьабсагӀаталда сценалда рачӀине изну кьолеб буго Гъизилюрт районалъул цӀалдохъабазе. Эбелаб рахьдал мацӀ бокьаян абун, ахӀи балеб буго дуниялалдаго. Эбел йокьуларев чиго вугодай, чундулги угьдула гӀалхуда гьелъухъ. Малъе лъималазда гьезул рахьдал мацӀ, бице гьеб мацӀалда гьезие маргьаби, АхӀе гьезие кучӀдул, мугӀрузул бицун, гӀагараб Дагъистан гьезие бокьизе. Гьедин гьабичӀони гьечӀо Дагъистан, гьечӀо гьелъул къуват, гьечӀо къиматлъи. Гьедин гурищ нилъер Расулица гьеб тӀолго дуниялалда рагӀизабураб? Нилъер авар мацӀалъ цӀар ахӀулаго, цӀорорал мугӀрузда гӀазу биуна. ГӀолилал гьимани гьеб мацӀалъ кӀалъа, кӀанцӀула гӀазулъа гӀишкъуялъул тӀегь. Гъизли районалъул ЦӀобокь-Миякь росалъул цӀалдохъан Мажидова ХӀафизат. Расул ХӀамзатов, «Дир Дагъистан». Европаги сверун гӀураб росулъе, дун вуссанщинахъе дихъги балагьун, дуца, дир Дагъистан, дида гьикъула, гьаб ракьалда бищун щиб бокьарабин. Дун борхатаб мугӀрул тӀогьи вахуна, тамахаб гьороде керен чучула. Дица жаваб кьола дуе, Дагъистан, гьаб ракьалда бищун мун бокьанилан. Дур борхатаб тӀалъи дидехун бугеб, гьаб дир рокьул дица бицуна дагьаб. Тамахаб гьороде керен чулаго. Хирияб мугӀрул ракь, духъ гӀишкъу ккарас гӀакӀа ахӀуларо гьелъул хӀакъалъулъ. Гьал дур кьурабазул кьварараб гугьар, гьеб гӀемераб рагӀун гӀорцӀун батила. Дида бищун лъала дур хирияб мацӀ, хунжузул букӀана цоцалъ къеркьолеб. Бищун дур гӀундузе тамахаб рагӀи, туманкӀул букӀана кӀалдисан унеб. Дида рагӀула дур кьурул курмуца, кинаб сарин жакъа такрар гьабулеб. БакӀаб квартӀица мах бухулеб гьаракь, гьетӀараб нилъалъ хур лъилъулеб бакъан. Дица дур мугӀрузул тӀогьибги вахун, тамахаб гьороде керен чучана. Гъункун цадахъги къан, чармил къалабалъ балагьана. Бихьула гьел челеб полпилаб кайсу, Каспиялъул рагӀал, тӀолго Дагъистан. Цо дангъур цӀураб халкъ, 40 мацӀ, бацӀцӀадаб цӀадаб ракӀалъул хъизан. Дур васаз бухӀараб хӀухьелги угьун, ахӀулеб буго кечӀ мун бокьулилан. Ва берзул тӀерхалде бортараб магӀу, дир изну гьечӀого бачӀараб буго. РагӀи кьолеб буго Ахвахъ районалъул цӀалдохъабазе. Ассаламу гӀалайкум, аваразул жамагӀат! Дун ккола Ахвахъ районалъул МестӀирухъ гьоркьохъеб школалъул цӀалдохъан ГӀабдуллаева Аминат. Расул ХӀамзатов, «Авар мацӀ». Нолъ макьилъ вихьана кьалда лъукъ-лъукъун, кьурда квер чӀван унев бида вецӀцӀун дун. Кьуруги батӀалъун цеве унаго, цо лъарал рагӀалда гӀодов кколев дун. Лъарч вахулеб буго чабхил кӀкӀалахъан, лъим кӀанцӀулеб буго ганчӀазда тӀасан, тӀарамагъадисеб къвал балеб буго, къо лъикӀилан дица согӀаб ракьалда. Дида лъалеб гьечӀо лъил ракь гьабали, рагӀуларо цо сас сверухълъиялда. ГӀицӀго борхалъуда цӀумал ахӀдола, гӀицӀго ахалъуда чундул угьдула. Гьедин холев вуго хадур гӀодизе, я гӀагарлъи гуро, я гьудул гуро. Берал къанщулелъул тӀаде къулизе я йокьулей гьечӀо, я чӀужу гьечӀо. Гьале гьеб мехалда борхалъудасан нухлулазул гьаракь рагӀана дида. Гьез бицунеб буго ахур хералъул, исана букӀинеб магӀишаталъул, кьерхен роцӀеналъул, боцӀи-панзалъул, пуланав ХӀасанил сихӀирлъиялъул. Гьел кӀалъалел руго нилъер гӀадатаб, гӀагараб, бацӀцӀадаб магӀарул мацӀалъ. Дир магӀу бачӀана бадиса къватӀиб, къана данде цаби, вахъана тӀаде. Аваразул калам, гьелъул камиллъи, кинабго черхалда лъикӀлъана ругънал. Лъаларо, МухӀаммад, цогиязул иш, амма дица дирго рахъалъ абила: метер магӀарул мацӀ хвезе батани, хваги дун жакъаго жаниб ракь вагьун. Щай дие къваригӀун бугеб Дагъистан, дир гьаракь бахъани дир лъималахъа? Щай дие магӀаруллъи, магӀарул чагӀаз чияр мацӀ бицунеб жидерго гъасда? Щай дие гьал мугӀрул гӀурул рагӀалда гӀагараб магӀарул кечӀ рагӀичӀони? Камилаб гьаракьалъ нилъер кьирилаз кьурул рагӀалда чӀун гьеб ахӀулеб куц. Дун кӀудияб пикру гьитӀин гьабизе, гьитӀинаб рукӀнисан кӀалъалев гуро ва пачалихъазул ассамблеязда авар мацӀалъе бакӀ гьарулев гуро. Амма гьал кьурабалъул каялъ рарал мактабазда гьеб мацӀ малъизе ккела. Гьеб рекъараб буго нилъер халкъалда, черхалда борчараб рачел кинигин. Гьеб мацӀалъ панаяб кечӀ ахӀулаго, киниги гьулакги кӀикӀана нилъер. Гьеб мацӀалъ рокъоса унеб мехалда, нух битӀайгилан абуна улбуз. Гьанже нухалги тун рокъоре щвейгун, щиб цоги мацӀалъищ нилъ гаргадилел? Дун магӀарулазе гьедин батани, бищун ахирияв поэтищ кколев? МахӀмудил пасихӀлъи, гьасул хӀасралъи, бидулъ къаламги ччун гьарурал кучӀдул, гьаб нилъер магӀарул мацӀалъ кинигин, киданиги дида ричӀчӀизе гьечӀо. Лъаларо, МухӀаммад, цогиязул иш. Бокьула, МухӀаммад, дие гьаб дунял, дунялалда бищун гьаб нилъер улка. Дица кӀвараб куцалъ, кинабго рахъалъ, кучӀдулъ гьеб ахӀана, жеги ахӀила. Ва амма батӀаго цоги рокьиялъ бокьула гӀураб ракь, гӀагараб тӀалъи. Дицаги абила дирго рахъалъан, Расулил васият гӀодобги рехун, лъарагӀ таргъуялда щай тарав шагӀир, гьес кочӀолъ ахӀараб рухӀал хирияб, хундерил тӀалъуда ракь гӀечӀогойищ? БухӀана дир керен, чвахана магӀу, хъахӀал къункърабазул тӀелал рихьидал, гьезул чӀитӀиралда гьоркьосан дида циндаго рагӀана Расулил гьаракь. Янгъизаб къаркъала дир таргъуялда, амма рухӀги мацӀги дирго мугӀрузда. Баркалла. Кизилюртовский район, посёлок Сулак. Расул ХӀамзатовасул кечӀ «Дир мурад». Дир бищун анищаб, урхъараб мурад: сахал гӀадамазе сахлъи, щулалъи, ясазе берцинлъи, васазе гьунар, гьабулеб ишалъ сабру, цӀодорлъи. ГӀадан гӀадамасде гьимун данде чӀван, пашманго ратӀалъи бокьула дие. Ва амма сихӀираб гьимиялдаса гьумер букӀун кӀалъай бокьила дие. ГӀумруялъ лъанщинаб тӀолго къварилъи, рохел кӀудияб щун кӀочон бокьила. Гьезул пасихӀлъиялъ асир гьабураб Дагъистаналъ дир кечӀ цӀалуге абе. Унтарал лъилъаги, лъимал хехгӀаги, гӀолилазул гӀишкъу анищ тӀубаги, яхӀ рехарахъе рохел щогеги, хӀалихьатал чагӀи чехь бихъун хваги. ХӀелхӀел чагӀазда мацӀ кӀочей, дир мурад, кӀухӀалазул рокъоб къед биххи, мурад. Къарумав чи цӀехон, гьесул бакӀалде вачӀащинав гьобол рещтӀи, дир мурад. Даим щулалъаги гӀазизаб улка, гӀумру гьуинлъаги нилъер халкъазул. Хириял гӀадамал, гьал дир мурадал нужер мурадалде данде цолъаги. Территориальное управление образования цӀалдохъабазе буго рагӀи. Территориальное управление образования, Жамалдинов МухӀаммад-Сагид. Расул ХӀамзатов, «Авар мацӀ». Лъаларо, МухӀаммад, цогиязул иш, амма дица дирго рахъалъ абила: метер магӀарул мацӀ хвезе батани, хвайги дун жакъаго жаниб ракь багьун. Щай дие къваригӀун бугеб Дагъистан, дир гьаракь бахъани дир лъималахъа? Щай дий магӀаруллъи магӀарул чагӀаз, чияр мацӀ бицунеб жидерго гъасда? Щай дие гьал мугӀрул, гӀурул рагӀалда гӀагараб магӀарул кечӀ рагӀичӀони? Камилаб гьаракьалъ нилъер кьерилаз кьурул рагӀалда чӀун гьеб ахӀулеб куц. Дун кӀудияб пикру гьитӀин гьабизе гьитӀинаб рукӀнисан кӀалъалев гуро ва пачалихъазул ассамблеялда авар мацӀалъе бакӀ гьарулев гуро. Амма гьал кьурабалъ улкаялъ рарал мактабазда гьеб мацӀ малъизе ккела. Гьеб рекъараб буго нилъер халкъалда черхалда борчараб рачел кинигин. Гьеб мацӀалъ панаяб кечӀ ахӀулаго, киниги гьолахьги кӀикӀана нилъер. Гьеб мацӀалъ рокъосан унеб мехалда, нух битӀайгийилан абуна улбуз. Гьанже нухалги тун рокъоре щвейгун, щиб, цоги мацӀалъищ нилъ гаргадилел? Дун магӀарулазе гьедин батани, бищун ахирияв поэтищ кколев? МахӀмудил пасихӀлъи, гьасул хӀасралъи, бидулъ къаламги чӀун гьарурал кучӀдул, гьаб нилъер магӀарул мацӀалъ киниги, киданиги дида ричӀчӀизе гьечӀо. Бокьула, МухӀаммад, дие гьаб дуниял, дуниялалда бищун гьаб нилъер улка. Дица кӀвараб куцалъ кинабго рахъалъ кучӀдулъ гьеб ахӀана, жеги ахӀила. Ва амма батӀаго цоги рокьи